cara bikin green screen langsung dari gacha. Segini di gacha klub kayak misalnya di gacha klub ya, gue pakai gacha klub yang normal, kayak gacha klub yang mod. Gue contohnya aku pakai sior deh. Kita pencet background, kita pencet ini nih. Kenapa ya gak green screen? Green screen kita pakai green. Kalian terserah mau pakai warna apa aja boleh, karena ini bukan buat green screen doang. Kita 100-in dan selesai. Tinggal kalian bikin aja screenshot deh, gampang kan? Makasih sudah menonton. Dadah. Kalau dadah ya guys ya.